Dima South District along Anta close 2.3 puthak ningkang samsi kachepaklang renti. Ex KPLT Sia Song Hinpen Sampriya Tour Welfare Society Song Mahang Kapathekpon. Close 2.3 paprai nang Tripura KSA tu metheng topen ka songal mu ka chije. Kardom pini karbiang long life prime tama birta long pen nili samijir pon kilingpi. Nonarjik tha birtang ton pen. Dima South District ke parlo umrong so havar ke do risoi jangatum lamdon ka chitolong close 2.3 patak ningkang samse chipaklang ponsi ka song padupon. Song trok risim kang tang ke song tumpen state la pen central sorkarang bong kedam tang chitini pipe clear ni delhi rong so pialong monsa malamdon ka chitok ponahut close 2.3 patak ningkang samse chipaklang ponsi APHC song tumpen chenglok break jam hampang song tum ka song padurin tilo. Bangsu ka song karbiang long at tokano adimalong setame ka song amide kang thul pona sonsi kedam tang chitini phai coroner kebarni Dima South District kaparlo umrong so havar ke do karbire soi jangatum ta ka song padurinti Rahul Teron Marcos Teron Khorsing Terang Bari Mingtia tum pendang lok pinangan rada sai claim tum chapon linsi article 244A nang vekji close 2.3 tum che donu thekte lapen 6 schedule jakong pangtang nang uhe hoi phutak hang taram paduponsi bang pharo so seri soi jangatum ka songar mu ka jeng paduponlo News report Karbiang Live. Monsa malamdon ka tok song trok risim kang tang ke oda song abari matum chingrum pet pen kedam tang chitini phain coroner keparni Karbi X Revolutionary United Forum mate thi hek pen KERUF pa song mahang pathek pon det penapi pini denarong irrigation IBLong X KPLT sia hin penta Sampri Atur Welfare Society pa song mahang pathek pon tanglo Kedam tang chitini pipe clear ni Delhi rong sopialong song trok risim kang tang ke ora song atum pen sorkarang bong lamdon chitok te pen aphi sorkar atum kapin khara teng pen methang song chipri pon lo song amen chipri pon dera phi puthot song trok atum chelang rapet kedam tang chitini phai coroner kebarni Karbi X Revolutionary United Forum mate thi hek pen KERUF pa mahang pathek pon lo Laso phijong pini puthot X KPLT C po hin penta Sampriya Tour Welfare Society po song mahang pathek pon Denarong irrigation IBLong perang KMI ke pha hutsi X KPLT C po butung atum pen Sampri Atur Welfare Society po mahang pathek pon lupusi alang letum pangdak pon Buthot sarkar alam toy teng pen ilitum apan jiklo yanong bong mithang itu adin bohap ate kem punangi tapen disben binangi tu pena ajok ni tong tarik crescent cap arni non labang so 2021 October September 19 arni niletum kem pulun lasi labang so udet ben non pini niletum September 29 arni nilitum KPLT ceasefire Sampriya Turkim Atur Welfare Society tu nilitum asong mate akumiti nilitum amhang patek panglo Bangsu Sampri Atur Welfare Society along Jasmet alang litum arpu goche pekpona tengke karchu tirona phan maipu archak timung pen binong timung aphan dun maipu aru timung aphan kongchun bang sarnon kramsa aphan rapchun bang on tirona phan dihin rem bang arpu pekponsi kaprek atum aphan ason arpu pekponlo halapu bidisore ke thanon je phan mate bidisara tumlake donri kramsa dorsing terang longbi timung lapen sulang do ka thara tum hello kedam tang ilitum
ingat tu kau malu kido pen putok mok sama long bang pen putok irthe long muni tu makai klaim kedam kemisian along ni tu mustame anso se kosonsi ni tu mustame kemisian pen aku kecejaban jadi mapu ni tu makhipi en pen sin tu mustame hampang aphan kemisian aphan an klaim bor iponji pen si piningam the Denarong pen Bikrom Teron Karbiang Long Live. Kachisong ahut monsa malamdon close 2.3 bang prabjin pen paprai pon pe pulote kes e song atum kewang jilangar ni sedame anso se kachisong asai ding pon bom jilang pusi pangdak pon Amreng constituency jirikendeng kes e song atum pen kedam tang chitia chiklo ni phai clearly song truck resim kang tang ke ora song pen bharat sarkar tumang bong monsa malamdon ka tok close 2.3 long ke jong pona tengke ke ACMC election ahut inghoi ke babang ke inglong asoka lidera tuma phanta towar kang pu pidera puthak jirikendeng kes e me thanga sa hemalong pen metheng tom ot crazy ningkang samsi chepaklang pen ka song padupon Labang suka che song pon ahut monsa malamdon close 2.3 ni tum kroi krip pen chenglok CM Tuliram Ronghang go back BJP go back Anparta Chief Minister Dr Himanta Biswa Sarma go back puta ke hang taram padupon rentisi jirikendeng arong supi par om pluban pin ka che song padupon Labusona pora hut case e songja tum kapachini pon atengke monsa malamdon along close 2.3 bang prabjin pen paprai pon pe pulote kiwang jilangar ni setame arona tanga teng pen kache song padupon ang kokpo pusi case e Hamren district committee maipu Ramsing Tokbia hin pen pangdak ponsi kache song hut kupine ka siksa kana hok do kok pulote central sarkar Assam sarkar lapen ke asia long arpuge do tumsi adai che enang jiputa pachini pon On the 4th of September 2021, six extremist group and the government of Assam and the central government of India had signed a memorandum. In that memorandum, we have found that clause 2.3, which is not, which is very dangerous for the futures of the Karbi society. So unless and until clause 2.3 is not scrapped, our struggle will be continued. Alang likaning jepon thua tengke Bharat lapen Assam sarkar atum Karbiang long ke 6 schedule long ri puchini lora phita keche sotuma phan emesiang hoi cap towar ke thopi det ke sarkar atum bidi kanglim ke claim chena lasi prabjin pen ingtang rak kache songjia phan setame chisik ding loputa pangdak pon lapen monsa malamdon kache tolong Bharat kacharia lo long ke tok ang article 244 a ka pachun jalam ka pawe pon dera pota ningduk chepaklang ponsi Bharat Assam sarkar lapen ke asia long arpu ke do tuma phan kapin rem setame padupon যদি এইটো ক্লাছ 2.3 যদি স্ক্ৰেপ নকৰে বাতিল নকৰা পৰ্যন্তলৈকে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা বিভিন্ন স্থানত আৰু সমগ্ৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত মানে উত্তপ্ত পৰিৱেশ সৃষ্টি কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম আৰু অতি শীঘ্ৰে ক্লাছ 2.3 বাতিল কৰিব লাগিব অন্যথা আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা ইয়াৰ পৰা তীব্ৰতাৰে জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম Jirikindeng pen Samsung iti Karbiang Long Live. Langhin phelang kruar rong amekar kalitang kengve tokbia chor kakrung rong hangpi alang like non an arta trokner kepleng era phita rong phurong ling kijui kapar jangvet ki undet lake arna makang hon ke thepar pika joglo pule jongdun deta henone Kedam tang ningkan keba prang prek cham Karbiang rong malom arta ke ongasar pisar phuatum aphai ke du open rong ra hi theklong klang asonsi na hokrong tami thedun long lang Bon setame nona pora huda banke arta ke ongasar pisar buratum ilitum Karbiang khelong ke do aphai jumpik tanglo la sojoine rong malom ara hi ka ve print prele asonsi theklo La Sonapur Hutsitame Langhin constituency ke parlo Jaipong Havar Phelang Kruar Amekar Kalitang Kengve Tokbiachor Kakrung Rong Hangpi Alang Like Ingtang Kring Pen Wheelchair Ave Det Setame Plastic Chair Humlok Pen Rong Purong Ling Asu Pila Pen Asu Atumehem Kachi Humridam Kedam Kevang Theklong Pen Masapso Ning Kache The Batcheta Son Pusi Rong Raratum Chithan Ponriti Kakrung Rong Hangpi Alang Likedam Tangning Kan Ke Thom Plia Prang Aria Keng Kate Koka Kesu Ke Cholong Lokajok Pinang Anpang Jinang Lu Kiso ka pangja porhut ki du kisung penajok kiso ka chelang jia phan tangka mahaka dure joini hemalong si kiso penang anajak chichak nang det pena phit arna ma hirjume ki du penajok kiso chelang mobe pin pensi a oka pran ingtang longlo
alang like non ningkan trokner cap arta pleng terapit puthot kopai ke me pen keso me muchot si anu kang thong ame ka chechar che pusadame rong phu rong ling kedam kapar jang krong jok rong rara tum ke thek dun long pen aning chepang samate aning ka rong chipi dun rintilo kesar pia por hucetame lapu an kang tangkring ajok rong along sar pisar phu arleng ke sara tum du pulote rong rahi doklong lasi non ili tuma oveke lapu ana por do dun long jima dolong lema pu kaning ririntia tum ta du patumi chitini phai koroner kebarni arni so tet anaro por phai simalom rong phu asopi ahem kache dampen rongling ahem an kache banga hut chetong dun loksi alang liphan karbiang long life pen ithethenia lama phutha kachini japhan bor idun lo bonda ame kache char o ela pen anu kang thong joni chihut chipu dunune derlo kachini kang tung ke doko gajok aphit rong asor tuma phan karjo hutna ke thando na tengke bangso sarpi asupo inut asupi bangtrok si chopa thesi penan padolo la pen piso pa en long pen aso su chethek te kang long pen piniar ni sitame ingtang kring pen la bangso pir thelong ke dodun long bom lake arna makang hon thepik anlo pu mathadam si rong rara tum anta aning ke themate ningka rong alam theina chepaklang dun riti Dena rong pen Bikram Teron Karbiang Long Live Tangte pini prime time birta ke la pon sikang tonik lo